Tapia for you. Unto
Mabala
Never thought I'd see the day that the Lord called you to be there by His side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry, we cry, we cry.
love you and we miss you. We cry, cry. Maliu ese lo ufa ola Italy ala utangi la imai
Usili ese
atu maleanganga, whaloalo, ia tātou walala mai lalo, tu atu le avanoa i tamale ainga, ia whamui, whapefo se tasi mai Samoa. Mole nei aso, i tātou moli mau, wala wanganga whaloalo whaaftai. Whawhiroa i atu ai. Le su ai, o i lea whionga i le. Nea whakau me. Nea whionga i le pātere. Whaataro whātu fo i le pa ia mai ma maru lasi lasi o le kāresia. Le kāresia i pele le uso le wāru. Ai me se whau mui. Whaataro whātu fo i le pa ia mai ma maru. Sunga i whawhea ngai ngā ma o tau wharitua. I so se whata whaitaulanga. Whaataro whātu le pa ia le mamaru le kāresia. Whaataro whātu fo i ainga nganua. Ai mai se pa ia o Samoa o poto mai. I le neita e au fou. Se i o tātou mori mauina le toi sauninga. Le toi aso le uso nei. Po le fionga i ato le ahuatina whaumuina. I arona toi aso nei lunga nifo ngā ele. Tārofa lava. Mā roso i fua manuia. Mā lo le langi mamā. Mā lo fo i whātua toa. Mā lo le onasai. Ia, ai, o te re tau tārai se upu alai no tūlai. Ai mua lava no whaftai. Nea whionga ia whaumuina. Whapere no whaaro. Mo le wanoa o toi tuina mai a te au niri tina. O hau sau Samoa. Tasiro vai aso e vile atura o whanau. Ua wala awe le atua le uso e atina. Ia, o le sato e tau sa i eise awanoa. Ia, leo mo mailo awanoa le pōle aso sa. Ia, leo mo whai una whawhitai le atua. Ua o maua mai le tino si o uso e le malanga atu. Ai sa o mata mai lawan malai waalele. I le pōle aso sa. Mo mori lau whawhitai ia i lato uma sa muli mau. O te moli mau ina fo i moli mau uma. Lea i lava se moli mau i se. Sa o lava mea uma sa autou moli mau wai. E ui lava la ina ua uma le moli mau a se au whanau. Ia ra utoi tau mwhai atu pia. O te toi fia moli mau wai se o uso lea. Ia e au hona moto e pāua i lolo ngoa. O au. O tau wasa e lala i sanoa e se kieru. O le mawhai ama. Lea fionga ia whamuina. O au o le to orua, o le si uso matua, o sananoa, o yo, whaumui. O tina raera i tite o mato umai tonu, le tau hoi leo, o tina whai mai, o tina raera i tite. Iau na pitolo le ia yo au rau hoi tina whai mai, tonu le ainga. O mari leo uma nana yo maa uso matutua, ai toi o maa ua ma le uso lea le titoe nei. O le mea rā lea o au suru mai a. O te fia maua mai rasa mulu se uso. Wa le waru. Ari na tua na wa uru maa ainga. Ia o te fia whaia pese mulu mau. O le tausanga e. Rasa sifuru mani waru o te sema. Le tausanga e awhi iwa se lau fitu sifuru mani tonu. O le tausanga nana matau nuu mai e malo to o rua. Mane maa whanau e to o tonu. Ia le to o rua le ni whaine mulu mau li po. Ma tau nu mai lea ma wha mautu, ma nofo ia whaumui. Tina, marona tua whine, ma tua ia whaitu e se kieru. Ia ma se tasi fo i ona tua whine. Le ta mai taile o langi au tu. O la tau ia sa nofo. Ma tau nu mai sa nofo i oi. Le numera 17 Summer Street, Ponson P. Tai K Road. O inana ma tau nu mai ai. Ma tu no nofo ai. Na man no foi le man ma fa na to. Ia e fai rau tana ia tina. O le tina nei. Le tai mua foi le na o tau nu mai ai. Fa tu ama futa i tina.
a lo tau nu mai i re tau fa masania au tina pe ia o lewa na ma huta o se tangata e fa masani tangata ai baba ai atina e se re ke o tina me o tamaiti ma tau nu mai o pepe le disi ali i matafare no fai mo mau po ia e fai la tala a o i tai au o fa mui o lon tu fino fai tu ia malangi le au tu o la tau e uso fai ngā ruenga a o tina ma o mana o whanau tōtō ma tō te nofo ni whare o aso uma ia ra loa tina fai le tia ta mai ta pena fai mai loa tato wo tato sa vani sa loa mai le pusti e whati iti e rau tamai le titi le ma ta whare to atasi tau sanga masi na ma tō sa vavari atu ale i lalo ina ma tō to iti ma tō wo risu ia sa vavari atu a whamata mata i ma tō ina so uma tere na ma tau nu le whare tau nu atu tangata whai ngā ruenga le ai ma se me ai o whaia na le whewai whaata whawha mātou ma ave tamaiti ia o atu rowhai mai nei teini tere a o rua le whewai mwhea vei tamaiti ai reise mea ai whai mai le tāra se uso le foi whai mā ua ngā ruenga mateo ave tamaiti whaata whau ia i whape nāne a mio o tina foi nā alu wa ai lea o ngai runga wha o ngai lau whanau ina ua mātou no nofo ta siva fit tolu mātou no nofo sa vari umare tau sanga ta siva fit tu wha o mātou no maa futa lawa matina ma whau muitai ia o rol taimi o mawar wha manuanga mai le tua la ua ma waile ri matua le o ma sila palipoi Ezekiel ia ma wai rol wha manuanga ia walua nei tamai te toso le pustia i le wha vai e o i tai le siti e o i eni mātou sa walinga o le tasi aso whai mai ia umare o sa wani o tae au sa ui tatou e ave o tau whaatiti e le treng ia mātou wo foi rei tai le siti pu e le treng mātou wo ai le piton nā peo se lea foi le ta o le awara ia nana mātou wo o atu a whai mai tina i tamaiti tu i lana tau uru i la vese uru le i le mea nana o i le treng e whai ana tala maata ia mātou wo uma wona e o mani taimi nei pau ana le aso no ti ai me ta o le treng nei ni usila ia o le siaso tatou e ave tamai te swimming pool ia o e arua ia o mai fo le timing nei e le susua o tapu vai me ta o le swimming pool ni usila ia mato wora o le time fai mai o fatu o fai ngā ruenga mai e mo fatu a loso e la ngā ruenga mo la ngā ruenga kiringi utai le fare tela ma roi ni uling o te anua e mana watu fau mui ma se uto olua ia pikia waru a mata la ngā ruenga i oi i le wha ai umar sfutasi le kiringi e mana vai i tai sfutasi o lewa na tu atu fau mui matina i whaatari ia ai o le siaso o waru fai lo fia poto o sa upo e pasi o waru pa pea wena tarata o vai atu filosofia tua tangata mo o so tua ia pa pea wena tarata mai o savari mamau ia walaki le o mai o naitinana sa mo ma o la me o mai ai mai o sa le pasi fa pea o sa tava tato o te o atu fa fa ngadwen o de va na tu mai fa muy matina atu e sia kia o viri mai sten sa mo nai o fe ia va sa o le so fa ngadwen ana na tu le pasi ia o tan watu ai fa mai rotina ta o na fa atu e te go sa o se pasi fa tu fa pea o era tarata mai ia umane na aso ma to nofo fitolo fitu fa fitu lima ia tu lo wale ma to ma wale si ma fa manu yanga mai le tu na fitu fa ia ma tama la le ona fa i ma fa na tai ia fa muy matina ia ave uma da o ia o le si aso fa mai sauri tai au to ave tama ti fa mata mata pi inga ia le tai mina o fa pi inga o ia le to ina le sa mo ngo ia pita mai via ia fa mai tato mata to isa mato wolo le mata tuala tua ave mato ave ila lo le mede fa mai pi lo le panga to ina le umiana pi pa ua ila lo to ina pisi mai fa ua ya mato ia fa mai tara tina o vai ia mato fa pisi mai au fa ua ia ara mato ia umai fo na po pi ia o risa so fa mai tato wor fa lo le Faro loa le re stama pi stama na o wangaro ya ulengo ya tato te tier pas ka no fora ta vai
Dei o ai fu. Tama de na ko isa mo aru na maro. Mai ir faro rora tama no fa mat palang. Ia mat o nai fai mato pato fai palang mato mai. Mato mai la mato mai. E lo roto tua fa fine io o fa mu tama tai lo langi fai tu il PIC. Ai ora ai mai ana wei lo po pe tai ponson pi. Ia uma roa fitolo fit fa fitu lima. Ia fai atu roa. Wa tauna so se mato fali. O le wa maru rosi tamaiti. Ia wa tumu fo tau fali. Te mi tonu ana o sa fu mananga mai Samoa. Tau le o mai e uso matu fa mu. O sira turi. Mai ia o mai ro to tele. Su e ron mato fali. O tina fo ila ma fa mu. No mai fa so ta ile sunga ya le wa te si o. Fa mol mol. Fia su se mato fali. Ia o fai fi aura o sto ina la dia. Le wa te si o. Fai fi aura tai. Su e mato fali. Mo wai ron mato fali o tai ma meu. O le mato te ia neia. La so se fulu ono se te marta siwa fitulima. Ia tau sanga na mato sifi e ro tai ma meu. Ni mato fali o to te ta maiti. Ia ni mo foi lo lao. E mateo a pe no fa lo mai tala le se o tamale. O i pe o le fale foi le pe o community hall foi le in fa o mai manga ese o mato a inga. Ia mau ari fa ro le o fa pe na o e o le tinaria. Ese le a foi nei ke a te ta maiti. E le fa lo ngai tina da ingo ia ma da ingo fa muito tu sa uma tangata. Ia o oro le tasi aso. Wa matala na fa solo le maro se tina wa a matana mai. Ia tatou ro foi tangata e mai fa pe ai mo na winga. Te ia se aso matu fa de wat. O mana tresi le lo matua. Fai le na vali. E tofu le taringa ma sei mu fa pe. O au. Te le me fai no wa ma se sei fa pe tonu se ma atu roa. So se lotua. Le me fai tu ia se me fa pe lo. A da sonni. Wo faunga, wo loa. O le flei va le se o so le. Le e lua sei mu te lo na te lai mu mai tofu a ma sei. E le me fai na sa vai fuere. Le latina. Wo vai mai le wat tala la usani. Wo sa mo lo sei la tele. Ana lua e lua fo. O no lo waso le la lo to ya so le la ya lua. O ro le tasi ya so mato ai. O fa mui o tina. Se tasi mo tai mato ai. E watu e wha mau popo fo ini si meo fuanga fo i tau mariu wha pene. Oro la matou o wha mai lo wha mui atia. E eise se no fol whare. Whatu le ai, ea. Whatai le kutu matina. Whatu ai sea. Mai e le su e le sau wha pia. O wha, ia o pot, o savari lo potu. I le tama i tai lai titi le lalo. Sau tina, sau lo, whai mai, ea. O waroa mai le pule tasi. Sau e sui lo ofu lea. I le atatou. Whai mai le pula lo sa tia. Hoi ona na ofu. O fatu ro. Te le mantua fo ilo ofu le na lua mai e sui ina ua vevela. Na e alua le a tau ai. Vai lo teu me le te le. Vai mai lo. Oi sa oi. Lo ofu le o fiu su e tai matou fali. Fatu ia le na la. Ia le na ofu mai ia tina. A wa ana ufai ai ofu ai. Le tai fa ngai tina. A lo pepelo na le fa fonga le tu o pepelo. Ina ia tango ai lo so e ofu lo ofu. A se matou o mai me. Fa mai sa na oi. Le vai ia su e la pen na le ma wa tu i lo fa. Fatu ia na. Ia na wo waru nei samo. Tasi lo vai aso e vidia tu da tamo o mai. Sa le ni sa unofo. Te aru pe ma fa mai se o so. Ia na maringa lo mata pisi lo tama na mau. Mai tao o fatu. E ele o tupe tonga ele passa seja. E fiwa ye ada te no fo o mo mer tanga tamatua e no fo. Ala e mo wal ai tia me mo wal so ani mai le tu. E me faina sa. E ro so ani la le mai le tu. Le la na faina ma o mai le. Le pola sa fa mate feiro e masioso. Ia te go la va le mo ma o ar tato time. Ia ara uso la o pesi. Mate fa ma va e masioso. A uso mai tato na mo wal pesi la o pesa tuai. E le langi e lo utama o iai Abala awi na ruloa
Angielo tama uyai abala awi na luloa aluloa aluia ile nupa ia aluloa aluia ile nupa ia abala awina aluloa eno fofa sasiai ia manuia tere tina lo to saulinga aluloa wa lewa na fatani mai lo matai ate oi awa wa umana saulia lo matai lo wa inga mo lo nu moni de langi aluloa ia manuia la mananga to fa so ifua Tai tau wasa mole mang manai am mole tena le ainga ya ai mo mono patrole Kalistia patrole wo fionga patele pa ia tsidasi o nei aso malui sungai fa ngai ngo tato fai chaulanga fa tasi nei aso mo le aso fia tina le ainga ya to le foa le tina eskelu ya pe fai mo fia ya no tatia le malu ya to le foa ma malona suafa atoa o tele al mato wa inga mal tele o e si de fia o tina ai wala awai ya ane nei aso mumono patalo fatu e wa pa no alo lato taimi taua ana le fia awai maide to sa ningo tina talo foi ainga na lua malu le Kalesia ole maftanga le tivai Messi ya ana au tau ya ai maise tu pulanga o le Kalesia ai maise lava o ai ona ainga malanga mai wa tonu o tu pulanga o le nei ainga mai de tu le ainga mano mato ainga ya pe ai fatina mai umai atina nei tu la ya no atini o tau sala pa ia o le yaso ai mai se tato maftanga ai o le au o sawa ele na ma maftanga sa mo le mau le maftanga ya o tina na malanga mai nei le tasiva o noiva ai o auto au saule tasiva fitas ya ona o saulo le fai ngalo ngai o le to ye nese fale masi le fai nele fale fai me fa malum mo ngai I o tahu la tahu ya so yo le Pycroft Osbrook sarbo po Australia po fe osifi ai o nana mama futai wenga luenga I le ao le fiafi o overtime ya na la tule o tina wai sa part time mai to tele la part time o tu le fiafi mo le packing o le sa fo inga luenga fenga no solo ai tonu le fale ya me hole le mixing o le mas ai la se fia
Ya tu dia cakap ya udah recipe fire na big say. Sausage tu ainga. Sausage tu ainga. Mas. Ya. Fitu lua. Fitu payung fitu tasi fitu lua. Mafuta au inei. Wa na malanga mai fitu iba. Sa lalu mga nui ole ainga umane fatang ngoi. Mga nui sa malanga mai umai. Saya yun tuangane tolua o fili ya mabayuta wa maliula fili to o nalo ya tata te mafutan malanga mai na fisi ya mabayuta e mo nalo salapo wa pasi de vale tipo se a tos futo sanga tan maliu fili o misiona Siona ainga tinao siana panau. Ya artelio taimi mateo de loa e materei. Fatasi dea. Ya lava World Cup king. Ya mato mafutai. Ya malang mai foi ni sore ainga nei, le atu manatua. Ya artelio masan yai. E na wo sauni o fai arma o tonu lo no foi me fai ngaluenga na masao ni ola atasi arma ainga ya o lo tamal fai fiau ai ono lo ono tuangane malona ainga ila lo ya e katolito ma mafuanga la le na walo lo Alo wata tununga tusa umata po inga sifanga le tua. O fea lava te tapu ai ai. Nei o mea taua o lo loto. Ya olo ele fitu tas, fitu tolu. O yuni fai ma patsinga. Ele ilo elo ainga. Peto tasi ba yaso o walu lo o fai lo ai lo tu fina sama to mafutene mo anko o le la walu lo fai lo poi ponga ya o tato sa mo fei tai mai al meu fai le wala fai mo fie fai le wala ina ya wone tingai na fua ya ape ono su si lo ele atai io ona ma fai poi ponga mai de ya iuni da solo iuni ele fitus fulu maritolu ya ona ale ma matua le rile o to le fo pal poi ele fitus fulu marfa o to tolu aso poi ona na soifua le a o iuni fitu tolu na ma atsia ya na le lua mama ya so no ye lo ya ma mai do ni na foi mai do ni o yo pero na tala tina le ainga ya tawasa on ma no fo mo na i pot supi ya na vai tau ya tau len samo pe ya esa mo wana nga luenga ma was fai ia fa la vela me ala inga ya ai ma se fo tau singa le fa na uma ave ya on ya ona na ma futa ile o na ma tomu o mai nei na mo ma fale I abirana ya nga solo mai ya leo tau ainga o lo ainga o le ainga tinai tongo ai fa fetai lo to ngale fa fetai fa nau tau songa o lo mata ainga ai pai ai tu le al fonga le ala taua anele lo so dei
alo malitoa ai mai sele au tutanga ya tu sama na ngale me matango fie le baba yatsu patsia ai ngai tu ai ngo waso va pene ya ana toi o mai le or sa fa matalanga i inona soifua na ale lua fisfulu ya o mana o mai stina wo tu o holi malo watu ya tinama ana mata mai faida na tai le aingo lo tu ai fasto tai nera ia tai dewo tai ai to le fo fa be o le tu ale ama wa le tu ale ama wa tai i dai no ona tama on tina tai fo i tongo i na ingo fatangoi ya elena ma to nei fai amatanga tau sanga nei ya to fai matai lo wai fa pena ho ia petelo ya sa fa alo alo mai ai fo ire aingo Marie mai sa foto ya ya matai ai pesta ma walonga fa alo alo na vea ma le tu le ainga ya ai hon matai nei lo ainga i lo matai sa o matai ai masanga maleo ya o amuia ya au silfia tato tolu matai au te ya na tai la fa e tau ya siri ya tia ulo ngo mo fa ngo ya we o macho ya an sau lo fa matalanga ya atonu to tele sa wai pole tato femus ya tu sale le ya o tu finangalo ma o tu muni mau malo o tangata to fala ma fa nau to le mai a le moni to ono e lua na mata mai china au mai Samoa ya muni mai ele to tolu e on ma fa na ure le sa le mai ya ale seri le we Australia o le luas futa sanga tanu e ma to no fa mamod ya o te mi mai o mai tu fa fine e tu ele mai taida alu fai fe o lo matua ya no wale ai nei ma o Samoa no mo leun mun ba tai mun muti no to fin mun muti ya fa to isa la to yo ya le ma to mai la ma to ma fo tai nei ya la to a ni mai la fa na ya muti ro ma to ma fut to sfululua sfuto sfa ila ma fa na we to ono au grandchildren ai fatasi ma fa na wa ana fa na ule na deu ma mai ya so jiti mo le was full o le mitau ya or mato ai na ole e matua ya fa poi Lua ia atauloma no tolu e utita ya alon fa petelo ya ela titi modi ya onona ingai ngonoi ya fa petai e fiale nganga watu to au mai e ula mai na to le mau mai le na so fa le ai ya fa petai lo to tau mo fai mai e o tō maua mai a o tō auntie, especially Phyllis children, Mayuta and children, yeah, and also my older sons stay in Wanganui. He's just getting up this morning.
ai nei tula ia o le soifuaga o tina e lē uma loo fetautala iai petai ia o te alofa ina ia manumanu le taimi pe ona faafoga e le pō lea le molimau a loo atalii ia na o le tagata faigaluega inā vaitau sa famai ufi alu le aʻoga tene ale te naunau ai tamaiti ia avatu ia e loa e te mawhai ala ia na alua lea alu le whai aonga alu le aonga whai aonga talia ia alu investe wai pe pare investe whai ia nei umai loa ia sa longa lue e vas fulu lua na aluai te mina la tai lua tau sanga ia ngalua le vas fulu fa ona ngalua ia lea sa ona ngalua ngamuli ai i nei o tai flat bus le kinderkar ai sa fangalung solo ai meu a wata mochi ia na umalola le anga petelo secretar fa mai o yo fial australia pa fial peta ia ele atole um masinga o bil mai o sisi o loa I'm pouring ia watu ia ia le la walu o no malanga ile lua fe martas ia ono masina ia pa mai lotina ia la tomato oma petelo betai ia matau no nofo pesta mai o to fiado no sida pat aisia to fiado vai ne o pepole vai son fai longa ne to e sa wai lopa ala almete de lo i australia le o tu sa mo o to fiado o la la to fa fine malo uso al ya sa wana ya mun mai ro ma o no o mal lo tau sang ya pena ta inga ta to fo i o e nem faina e sta mai titi e si fi sa wino fo ne ale wa to ta fa mo to yo mai ya ne ma to fo mai e lo afi ma le onno fai uma ma to ma futa lo i ya sa no fai si on to ngane ya mo ne o malo msu e ma no falo ya mana si fa na wa ta no fai ma to fale foi mai nei ia so sa vola to fai a ngai nei fai a ngai ale relieve ai al solo i meu fale hoi ale fai a ngai bi mai le office sa ile office nei ia na ta wale relieve ai fai ngalunga ia so ia ai ale la sta vale vai al wire ta vale sa ia pesi i ortlanga na on soifo o se tangata e pangalunga ta Paul tawa o ai awa o to yes famanu yanga atinai pe ole autu male film o na langa ole alofa ya tonu de film for na ene nei vai time pe ona so fa fonga mo to fa longo mo to e sa no anga ki pore o fai mai no ya na o tu si fia o le to e se me lilo o le alofa wa ho o le lofa e te me fai ai me uma ai alofa e me fai on e so soni stangata e te dei no ai alofa e me fai on e so ne wale atina e no lo mai so si tu ai alofa o le ale me fai ngata talo le tua e musu ina e o le nganga i me sta o dai fai o dei sina o mai tawina pa mai i le lotu ne en taimio
tangata fou mua e sauna malu ne ngana tua le roto sa valoti na alfa fedo pe tangata fou lele fitat sana ngo tangata fou e le fa longa ina por palangi por saina por alava sa rotina ana tua alu sa wa tangata de e fou mai sono le palisi per tangata fatua sifi mai sifi o patele ya felano na noa e pulo na sa pulo wetina o sitaimi ya sei ta fole le I lo wala ngona pecha e yelo na ta o manona wa fa benal soi fuang le nei to go lai tele a meta te fia ya lo fatu de fia ya pa tele mo tato pa mo nei ya va me a uma ya mo tato malo lo ya ne ya so ya fa tai lo to anga le mo lo to lo fa ai ngane loa le kalesia ya mai se ti mai messi o me masani ya fatai na le tua e sia wan famanu yanga so tau ye lo to au ma fola on le sortina le ai ya sto upu ya e manu ya malanga tina ai so muni ya manu ya e tina ya ana ese si da fi c'è lo tempo non ho che e foi tempo fare torno ma fa uno ta uguale lengo tina ora wata u yatin darling allow ya pe va fa ma se si scambia e kan ka foi no habere tina ala wa ma ftang ma tomon ma fa nau ala lao ya apena wa le stangata ya afalong mai fo de wa ai mai sa tato mai e no tangata ya po mo wa ro le le wo fia ai fa sai le ya so fa sai mo me uma le wo fia pa tele so mai fa ngainga ato ma fota ya fia e manuia le ya so non si tai le lau pese le anga o le ska ka pese ya a fai mortina le ainga Fati ole matai fi va aya wa hello wa so ile asia si o tiu fa talole alo fa wa so Bele ne ingalo itai saufaso e tu manu aili de feanai wa sia mare ni ti poseli Oe
We are waiting for the last show, please. Hey, we the crowd come.
te tala i le aliki a muia e tali tono mai ai le iwa ai. E ui na tui le toafa, si o na e a mafa na whana. E le toi ai la no te ana sani le tana. Awani e silini o pe sai mai pea. O alu le faula, o te no potonu i la rotea. Walangi no e sa moa uma, au au le malai tala. O le pa'atu la tani atua. So meu manga ke le lona pe mo fa kula la se a fo le ka ko fa fo mo a se a fo le fa mo ko mo pa ki ye me la nga mo la pa ki nga nga po vi wo le ni si si o ka fo ku ni mai po vi wo le ni si si Até. o ka ki pe kan ka fa la ko sup Ako kurkuri mai ngai po vi boleng siu siu ka kipia ka ngak be fa ye sopo me anga afio I te sua fol tama malealo maleanga ngapa ia fatasi le ali I mo auto. Greetings everyone and welcome. Today we gather in the name of Jesus to farewell Leotina. An opportunity for us to give thanks to God for the gift of Leotina and her family and for all of us. Tātou te talo I manuia lana whai ngā malanga. Te talo mole tō wha ia fo muna, wha pēr whole no whalo. Te talo mo tātou malawa I siro fia, mamala malama lei, ia Leotina a soifua o ia. Of the Christian symbols. Death has visited us. We welcome the body of our beloved Leotina into our midst for the last time. Loving God, you were happy to give us the light of our eyes. You did not make us for darkness and death, but so that we should, with all our hearts, live and come closer to you. Be merciful to us. Take us by the hand and lead us to life today and forever. Lighting of the candle. In baptism, Leotina was enlightened by Christ. She walked as a child of the light and kept the flame of faith alive in her heart. May Christ, the eternal and unfailing light, now welcome Leotina
in the kingdom of light and peace. Sprinkling with water. In the waters of baptism, Leotina died with Christ and rose with him to new life. May Leotina now share eternal life with Christ in glory. Placing of the white pall. On the day of her baptism, Leotina was clothed in Christ. By his word and example, she lived with Christian dignity. May Christ now enfold in his love and bring her to eternal life. Placing of the scriptures, rosary, and her photo. In baptism, Leotina received the gospel, the word of life. Through her life, she was nourished on the word and through prayer. May Christ now welcome her with the words of eternal life. Placing of the flowers. Leotina loved all God's beauty and creation. In death, Leotina has become a new creation. With love and reverence, we place these flowers, the fruit of Mother Earth. E sasi le tangata i le whāwhia ngai ai ma le atua. Sa moa ia o le ifonga. Le winga le ifonga le itu whale nganga. Tina a soifua oia. E iai ona sasi, e iai ona lianga i le mawhitanga ma le atua. Lea ua whai le whanau e ifo mo i tātou umalawa. Wa tātou o tangata e anga sala uma. Tu atu le atua, wha mangalo tina, ini ona se se, a watu o ia e mafuta mai i leo lai wha mabau, wha mangalo fo i tātou, ma le tātou wāmatina. Ina i alofa mai le atua, pule te tele, tu mau lona alofa i lunga i a te tātou. Te i whonga,
It's all about seeking forgiveness. No doubt, the relationship between Tina and God. Sometimes she committed sins. As a human being, no doubt she tried her best, but she always failed. Now it's a time to ask God through the Ifonga to forgive Tina, receive her soul in his everlasting kingdom. And also all of us who are here, prepare ourselves to celebrate the Eucharist. It's all about God's love. God of love. And you're always ready to forgive someone who has done something wrong. No doubt. Tina, regarding your relationship with her, I ask you to forgive her for all the wrongdoing that she did while she was with us. Receive her soul in your everlasting kingdom. You are a God of love, and you're always ready to forgive. And we ask this prayer in your name, Jesus, who lives and reigns forever and ever. Amen.
Let us pray. O God, Almighty Father, our faith professes that your Son died and rose again. Mercifully grant that through this mystery, your servant, Toleafoa Leotina, Famuina Ezekiel, who has fallen asleep in Christ, may rejoice to see again through him, who lives and reigns with you, the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Tātou tutulai nei, please. Whawhelo i atu lea pionga pa ia a lea tuā. Us to listen to God's word. Whawhonga maia, ele whola ina le awhionga paia, a le atua, mai le tusi o tani alu. E se whululua, whai mua whangata mai le tolu. Ona po foi ua tula'i ai me kaeli o le ali sili o le na tula'i o na tangata o lou nuu. E o mai foi aso vale e le aiso na tusa talu o na whato a tupu o nuu. Ua o ia lava aso o na po foi ia e lavea ina ai o tangata o i lato uma o e ua tusia i le tusi. E toa tele foi o e momoe le fuefu, o le ele la so e ala mai. O isi i le ola e whaavavau, a o isi i le whaalumaina ma le inosia e whaavavau. O e popoto foi e whepulafi la so whaapei o le pupula o le langi. O i lato foi ua whaaliliua ai tangata e toa tele i aami o tonu. E pei o whetu i lato e whaavavau lava.
O le upu a le alii. A reading from the second letter of Paul to the Corinthians. For we know that when this tent we live in, our body on earth, is torn down, God will have a house in heaven for us to live in, a home he himself has made, which will last forever. So we are always full of courage. We know that as long as we are at home in the body, we are away from the Lord's home. For our life is a matter of faith and not of sight. We are full of courage and would much rather prefer to leave our home in the body and be at home with the Lord. More than anything else, however, we want to please him, whether in our home, here, or there. For all of us must appear before Christ to be judged by him. We will each receive what we deserve, according to everything we have done, good or bad, in our bodily life. The word of the Lord. Thanks be to God. Let us all please stand to welcome the gospel. Our true home is in heaven, and Jesus Christ, whose return we long for, will come from heaven to save us. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to St. John. Glory to you, O Lord. The theme is
There are many rooms in my Father's house. Jesus said to his disciples, do not let your hearts be troubled. Have faith in God and faith in me. In my Father's house, there are many dwelling places. Otherwise, how could I have told you that I was going to prepare a place for you? I am indeed going to prepare a place for you, and then I shall come back to take you with me, that where I am, you also may be. You know the way that leads where I go. Lord, said Thomas, we do not know where you are going. How can we know the way? Jesus told Thomas, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father but through me. This is the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Aua le atua tu vale o tau loto. Whatuatua I le atua, ma whatuatua mai I atea. Do not let your hearts be troubled. Trust in God and trust in me. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. A aupauli se po a e fio matala ao I fafo I le babeao po le fa I le taiao ona e sira lea I fetu ua poto fatas ua taua ia fetu ua poto fatasi o fetu o le aniba. Fetu ia, a o masisi ia ele la, I le taiao. Ona eva ayatu lea, ua tauau, ina mo watu lo lato pupula malos. E ae le la ia tu maunga. Ona e le toeva aia lea. O fetu ia o le aniva. Ona fai mai lea fai la unga Samoa. E ato malie, ma ato me mea fetu o le aniva I aupauli. Tina, o ia le fetu o le aniva. Le fetusa pupula malos a soi fu oia I le vainga o siona ainga le mafutanga ma le tama la famuina le nofo alo le mamalu ainga ngalua ai au wo mai masani o tatu poto I le nei taiao. Tina, o ia lava, o le fetu o le aniva. O le a tātou le toiva aia, le fetu o le aniva lea. Ai o te whaiatu I ati o tau, o ana ngā luenga o le pātua tua.
Ngā ruenga o le alofa, o le a tū mau lea i te tonu o le mamalu o le ainga, le ta mā, le nofo alo. Mamalu a ainga ngalua. Ai maisa i la tau, na o atu iai le pisosoani, a le petua le aniva lea. A wasa sao o lo na alofa mo o tau. Pei ono tau whaafonga iai le mata ngo fie, o mori mau, i le afiafi o le sa. The readings for today, it's all about a place already prepared for all of us. Since she left us, there's a saying, actions speak louder than words. E tu mau pea ngā nuenga, le fionga i ato le 14. I le ainga, te mā, mai tātou uma le ekaresia. She's a very simple woman. She would never go around and say, oh, you know what, you know other people, no. She kept the low profile. I love what Famina said. Those new people who have decided to come to be part of this church or this parish, I totally agree with her. The first thing, as you have heard, Tina goes out and just say hello. Say hello to that person new to this parish. Se me ese whankaya kako Samoa. E vai kulo le sainga. E vai kulo o seisi. O le mei kako, e wa kako karkalango ha kako. They have forgotten our work is to welcome all those people. Don't say, oh, I don't know him. I don't know her. Why? Why should I go and say hello to him? This is a lesson for us. This is a lesson for our community of faith. So many new people from all over the world, they come to this parish. I really wanted you to take over from Tina. Go under that tree, over there, and say hello to that person. Ese makango fie o le soifua. A le asol nei peno whaiatu o wa uma o na saunia e le atua se fale mo i tātou. Now we say, she's gone. We will never see her again. But I can tell you, physically, yes. Spiritually, she is still with us day after day. From the children, I can tell you, her spirit will be with you day after day. Lenei vai tau, you know, the cost of, when you're ready to buy a house here, it's so expensive. So many of our own parishioners decided to go south. Why? There is a reason. Very expensive houses here in Glen Innes. They decided to go out. Pua us, whether we like it or not, we have to go. This is our world. So materialistic.
Now, we have heard from the reading from Jesus himself. He is ready to go to the Father, saying to his disciples, I am ready to go. Promise is a promise. I am ready to go. I am going to prepare a place for you. And after preparing that place, I will come back to take you with me and stay with that home. It's free. It's free. Staying with my father, my mother, the saints, those who had believed in the name of Jesus, all there. I will come back and take you with you. Now, Jesus taking her back home. Back home. No doubt where she will meet others, members of the family who have gone before God. And I no doubt they are waiting for her. Ekaresia, ke le ia o ka mamatina o whailangi le wholaunga. Te le whoi upu o sao noa ma whitala i ai. Le nei whoi aso kou whaafonga. Pikia mai ale po o le asasa, le whiawhia le asasa. Sao noa ngā le, ti ngā makua le i asu ea. Whapea isu ea. O se ki ngā e tumo i le alofa. E whai whanau. E whai whanau. Le ngā whio mai, po le tausi, po le whalitua, le ngā whio mai Samoa, malon malanga. Pue atu fo i lau saunoanga, ma lau pitala inga. Na e wha am umai i lau saunoanga e whapea. Sauia, sauia. Wa umaga saunia e le atua, se whale mo oe. It fits well with the readings of today. Tina, come. Come, there's a place already prepared for you. Come. Ko o mau se vai. Ko o malawa pea. Ko o ma pawale me o ke mga ai o lau finga ngalo malau loto. Po o whaape i mai. Ke leia. A e sau nge. O le makuaka unga ka ai o ke whaakaua. Mea moe. Ele o ingei, ele aise mea foilele, made in China. Kaunga kaha uma mea uma, ole au avaku mo oe. Ole a o avatu mo oe. E te soifua, ma e olai, ile no fuanga, wa uma o na o saunia mo oe. Leo kalai e Paulo. E kare si kolinito. Fai mai o le fale e le i fausia e le lima. Le fausia e le upu a le atua. O ia o le atua. Le no fuanga lea o iai i rushato tina nei. Le afionga i ato le fo leo tina Ezekiel. Tātou te talo moia. Tātou te talo moia. Ua lava le makango fie o murimau. Ile a fiafio le sa. Whakailo ko whakua ma malu a inga ngalua. Wo mai masangi, le ma malu le kako e kalesia. Ko ke sira fia ma o loa tina. Kasi ala mori mau i a tina. Sa au sa unge, ya sa. E whaile mako misa. Ready to walk. Mai i. Ai wo ke e fa pe ku ia mai ku ro kalinga. Bo toi mai ai fo ie. E tina le sei. Ai sei sa fo iska mai sei la kike e match le ma. Oh, ka sa sei. Piki sei ngo sei mai ai. Wo ko nga ai ko le sei kalinga. Hale o se missa. Ia ma pa bale lo.
ma o sau ma se i ro kari fa pea ka fa longo ngai kalan ma ko e kale sia ngaso we e pe ia fa au wa le anga lo ngau a tina nga o mana ko ke o ia se ia I mean ia au ke sa mo o ka saula i wa ko lu ngai sa ko o sia so ka ka o ma sa mai kai mai pa ke ka on fa sa fa ko la la ka ave a sa fo ia ma. It always brought kolu auke. And it's very, what's the word? Symbolic. Very symbolic. Ngo whare tina lana wa kolu ai sei ia aute. Ma ai pai mai mā tina ia kia pākere vai. E ke pākere ake rei rore winga le kolu rea. Whakusau ngō mai sa whaalongolongo. You know, this is the Holy Spirit. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Oh, my goodness. Oh, my goodness. Yeah. Tina. Na soifua i se soifua ngā. Maua lalo. Ma ele mana o fo i e lo tangata. Sa le sa nga fa muinga ko le lo pe ke va ko o lea ele ai ma se leo fa muinga e fa ia. Mar pa wa o se no fa muinga po fe ke o wax en me a lai o ti e ko o tina se i o ma la mal me la wa ku i ala ku i pasia ku o pasi mai fa ko a fio lea i lo la maoka. Manguiar fa nga malanga tina. Ka kalo mai mo ma ko kalesia, ka ko kalesia. Inga ia maua winga. Ole fia, ole happy ati. Ole fia ma ia. Tau tua ma fa maoni. Ilo wali. A wala mai I mea fai re kalesia. Ke le foi fai ia upu ia lang foi nga fai ka ngakale pole sa e ke le upu fia fai ia kinga a o pang bang de kai e yene ma ko pese ka ma o ka ke karesia divine mercy sa mo a fia mai mai o le a fai se ka ko sa ka ko ke pese ko a kufa ko I ngoka ka ko pese a wor kilo le si a fia mai fai se ka ko sao awa le fai ngā malanga a tina ai wa fai ko se ia tina o le kai mea ngai tina fa ma ngalo mai ma ko yo mai mai alfa pa e sa sola để gặp bà cô là ok o ke le imoia ma ko le fa mo kai mo le le la ko fa fonga mai ai pe pa ulua pe pa ko yo nga pa wa le leo si o ko fa fonga foi la I leo ma fai mai nga po fe ai le leo o le mamanu o ka mangei ua ko si na mai ai okay 10/10 no good 1/10. Now, okay, mga after mass, just let me know. Ko siaki mayai. Malai so la ku la ke go fo ai ak so. Mo fa kan la pa wala. Le fa afia mai du mo mai. Le fa fia mai. Maka fa fia mai.
Moe, pea, lele, ole ke lua la lafi. A fio mai, a fio mai, a fio mai. Fio mai. E sale lafi. A ele a fio mai luma I e ke le alofa I a kinga. So mai kom, malo so mai kom. Sare fefe, oh. O si maia, la o kou sira, ma la o kou whaafonga. Tina ea, o ela ngona mai ita, tapi a poi. Atu I le ainga Ta le lava le painata Ua o se sola a se pangota Le pia ai Atu I au polinga Chele me manaya o le o langane Le ai lava o se lele O pia ngā winga e se malasi Ai le suia I se tali Tina ea O e langona mai ita, tapi a poi, atu I le ainga. Ta le lava, le paingata, o se sala a se pagota, le pia ai. Atu I Yokolina Tele me manai au le ola Le ai lava o se lele O fia ngā winga e se malasi Ai le suia I se tali O ela ngona mai ita, tapi a poi, atu I le aina. Tapi a poi, atu I le aina. Kai ka kakina bua, koma, kai ka mea mana ito, koma bila. Okay, tasi, lua. Ia manuia lau malanga tina. Ia manuia lea sasa o tama. Ia le ngā ngau fasala lau aku wa advertise kuma commercialization aku la so ka mai le kai ngau ia ia tina alunge mai mafau ise me alo fa mo tama ya talu sanga la tele tato tu atu le tu tato mo ina ia talia mai le nganga le tina nei ia to talo foi mo tato o malava Tātou tutulai mo tātou talo, tātou sanga lau te.
We pray for Pope Leo XIV, that the Holy Spirit may fill him with wisdom and discernment as he shepherds the universal church. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. We pray for the clergy and all religious life, especially for Father Felice. Grant them the wisdom, understanding, and strength they need to follow in the footsteps of Jesus. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. We pray for Nana, who lived a life of generosity and dedication to God and her family, that she may be welcomed into the heavenly home of the Eternal Father, where her soul may be laid to rest. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. We pray for peace in our hearts, our families, and in the whole world. May we have the patience to be understanding, the strength to be forgiving, and the grace to admit when we are wrong. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. We pray for the families, relatives, and friends of Auntie Tina, that they may find strength and consolation in the Christian faith and the love and support of those around them. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. We pray for those who care for the sick and dying, that they may be supported and acknowledged for their acts of compassion and kindness. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. We thank God for the gift of love that our Auntie Tina and Uncle shared. May God's love and their memories together be a source of comfort and strength for Uncle. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. To sum up our prayers by praying one Hail Mary, asking our Mother Mary to receive the soul of Leotina in the everlasting kingdom of her Son. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And we ask all these prayers in your name, Lord, who lives and reigns forever and ever. Amen.
us the bread of life. Blessed be God forever. Pray, my brothers and sisters, my dear family of God, so that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands, for the praise and the glory of his name, for our good and the good of all his holy church. As we humbly present to you these sacrificial offerings, O Lord, for the salvation of your servant, Afionga Tolefoa, Leotina Ezekiel, we beseech your mercy that she who did not doubt your Son to be a loving Saviour may find in him a merciful judge who lives and reigns forever and ever. Amen. Ia fatasi leali imoto. Ina sia ia o toloto. Ia tato whawhetai. Ile ali ilo tato atua. It is truly right and just, our duty and our salvation always and everywhere to give you thanks. Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. In him, the hope of blessed resurrection has dawned, that those saddened by the certainty of dying might be consoled by the promise of immortality to come. Indeed, for your faithful Lord, life is changed, not ended. And when the earthly dwelling turns to dust, an eternal dwelling is made ready for them in heaven. And so with angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the hosts and powers of heaven, we sing the hymn of your glory as without end. We all acclaim. You are indeed holy, O Lord,
and all you have created rightly gives you praise. For through your Son, our Lord Jesus Christ, by the power and working of the Holy Spirit, you give life to all things and make them holy. And you never cease to gather people to yourself, so that from the rising of the sun to its setting, a pure sacrifice may be offered to your name. Therefore, O Lord, we humbly implore you, by the same Spirit, graciously make holy these gifts we have brought to you for consecration, that they may become the body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ, at whose command we celebrate these mysteries. For on the night he was betrayed, Jesus himself took bread, and giving you thanks, he said a blessing, broke the bread, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. This is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, Jesus took the chalice, and giving you thanks, he said the blessing and gave the chalice to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. This is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." Ia tātou whaino atu le nei matau putau o le whātua tua. Ia le ali, o ia le ali, ua toi tu. Therefore, O Lord, as we celebrate the memorial of the saving passion of your Son, his once resurrection and ascension into heaven, and as we look forward to his second coming, we offer you in thanksgiving this holy and living sacrifice. Look, we pray upon the oblation of your church, and recognizing the sacrificial victim by whose death you will to reconcile us to yourself. Grant that we are nourished by the body and blood of your Son, and filled with his Holy Spirit, may become one body, one spirit in Christ. May he make of us an eternal offering to you, so that we may obtain
an inheritance with your elect, especially the most blessed Virgin Mary, Mother of God, blessed Joseph, her spouse, with your blessed apostles and glorious martyrs, with Saint Pius X, and with all the saints on whose constant intercession in your presence we rely for unfailing help. May this sacrifice of our reconciliation, we pray, O Lord, advance the peace and salvation of all the world. Be pleased to confirm in faith and charity your pilgrim church on earth, with your servant Leo XIV, our Pope, Steve, our Bishop, the order of bishops, all the clergy, and the entire people you have gained for your own. Listen graciously to the prayers of this family, whom you have summoned before you. In your compassion, O merciful Father, gather to yourself your children scattered throughout the world. Remember your servant. Lefio ngā tole afoa, Leotina, Famuna, Ezekielu, whom you have called from this world to yourself. Grant that she was united with your Son in a death like us. May he also be one with him in his resurrection, when from the earth he will raise up in the flesh those who have died, and transform our lowly body after the pattern of his own glorious body. To our departed sisters, brothers, loved one too, and to all who are pleasing to you and are passing from this life, give kind admittance to your kingdom. There we hope to enjoy forever the fullness of your glory, when you will wipe away every tear from our eye. For seeing you, our God, as you are, we shall be like you for all the ages, and praise you without end, through Christ our Lord, through whom you bestow on the world all that is good. Through him and with him and in him. O God Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Tātou tutula nei, ia mō tātou talo atu i upuna o mai o le tātou wali I whaola o Iesu Keriso. Yeah.
graciously grant peace in our days, that with the help of your mercy, we be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. Lord Jesus Christ, you said to your apostles, peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. Ia ia te o tautu mau, le file mu o le tatu alii o Yesu Keriso. Just join the person beside you, greet him or her with the peace of Christ. This is Jesus, the night before he died. He gathered his disciples with him, and they had Last Supper. Happy are we who are called to Jesus' supper. Lord, I am not worthy that you but only say the word, and my soul shall. Just to let you know, if you want to come up just for a blessing,
I want you to put your hands like this. I will be in the middle of Komanga and Neangiva. And it's very, very important for me if you need a blessing, Fatai.
Lord God, whose Son left us in the sacrament of his body, food for the journey, mercifully grant that, strengthened by it, Leotina may come to the eternal table of Christ, who lives and reigns forever and ever. Amen. The final commendation and farewell. With faith in Jesus Christ, we reverently bring the body of Leotina to be buried in its human imperfection. Let us pray with confidence to God, who gives life to all things, that he will raise up this mortal body to the perfection and the company of the saints. May God give her a merciful judgment and forgive all her sins. May Christ the Good Shepherd lead her safely home to be at peace with God our Father. And may she be happy forever with all the saints in the presence of the eternal King. Leotina, o te toe sausawina, Leotino, i le nei vai sa. Whamana tu mai ati oe, le taimi lau papi songa. Na wala au whapito ai oe ele atua, ma whapaia oe ele atua, e avea maona whawhine. Te talo mai mo i mātou. Tina, o te toi sausawina lo tino i le nei seso. E pe ona masi ia e le nei asu. E whape nā mātou te talo mo oe. Mai e te talo mai fōi mo i mātou. Mai se te mā ia whamuna le nofo alo. Le mamaru a inga lua. Ai mai se rawe kalesia e pele ia te oe. Ia maruia le malanga. So let us pray together in the words that Jesus gave us. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb. Holy Mary, Mother of God, pray for us. Father,
Into your hands we commend Leotina. We are confident with all who have died in Christ, she will be raised to life on the last day and live with Christ forever. We thank you for all the blessings you gave Leotina in this life, to show your fatherly care for all of us and the fellowship which is ours with the saints in Jesus Christ. Lord, hear our prayer and welcome Leotina to paradise, and help us to comfort each other with the assurance of our faith, until we all meet in Christ to be with you and with Leotina. And we ask this through Christ our Lord. Rā tātou sau nei, mo le tātou pēse mulimuli, ia mo tātou wanga i atu, i le tunga mau o le ālango mawai o ia, ma whaai wai le tātou sau ninga, i le whamanuianga mulimuli, ma lo wanganga whaaloalo. Tātou tutulai, mo le tātou pēse mulimuli.
tua na tau tawita awana fa'au una litama na alanga yosua hawe ina ia tumau olela lana finangalo ia faiha manuia na ole taua ano ho oe o se au na le au se au na le au na o ore o le ta te tau malo malo o te tapua e ala I le te tau le la o luli ya manui au faiva e luau pe ya umana tuaina holoi mata o matua tapua ina le tumu atoa ya el totoa o mama manau usulena ya lele malia lautia o usulena ya lele malia lautia
sale malanga Fataya mai oleanga Sa ili o se file mu Le ainga ia mautu Ua o ilo nehi Ua na o he tama Nalue ile au malepo Mo se manuia Tele aso taimi Elangonai Ole vai vai Maletinga Tele ifa mai mai Le alofa La ufanau Ia manuia Fa'afetahi le tua I se tamau o sili Na engalue puna wai Fa'ahinu mafafanga Matote tausia oe ia maloloina Fa'afiafia oe Mailo o lava I titi Na e whaatonu ina u I upu o le file mu Le a fionga le atua A oa I matai tai I le ami o le lei Fa a mauti no ina O to file atua Tele aso taimi Elangonai Ole vai vai Maletinga Tele ifa vai vai Le alofa La ufanau Ia manuia Fa'apetai le atua I se tamau o sili Na engalue puna wai Fa'ainu mafafanga Matote tausia oe ia maloloina Fa'afifia oe Nice and slowly, nice and relaxed. Nice and relaxed. Keep coming, keep coming. Okay, I'm going to swing around, straighten up with me. Swing around, stick it time. Just nice and slowly. It's nice and relaxed. Okay, swing around. Come on. No, you keep. I got it. Go to the other side. Come, okay. Okay, go to the other side. Yeah, okay. C'est pour lui que le bouc est vrai. Le bouc on est un seul. Ready, boy? You ready?
I re sua for te ma, male alo, male anganga pa iang. Let us pray. Lord Jesus Christ, for the 3 days you lay in the tomb, you made holy the graves of all who believe in you. And even though their bodies lie in the earth, they trust that they, like you, will rise again. Give Leotina peaceful rest in this grave until that day when you, the resurrection and life, will raise her up in glory. Then may she see the light of your presence, Lord Jesus, in the kingdom where you live forever and ever. Let us pray for Leotina to our Lord Jesus Christ, who said, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even if he or she dies. And every living person who puts his faith or have faith in me will never suffer eternal death. Your response is, Lord, hear our prayer. Lord, you wept at the death of Lazarus, your friend. Comfort us in our sorrow as we ask this in faith. Lord, hear our prayer. You raised the dead to life. Give Leotina eternal life. And we ask this in faith. Lord, hear our prayer. You promised paradise to the thief who repented. Bring Leotina to the joys of heaven. And we ask this in faith. Lord, hear our prayer. Leotina was washed clean in baptism and anointed with the oil of salvation. Give her fellowship with all your saints, and we ask this in faith. Leotina was nourished with your body and blood. Grant her a place at the table in your heavenly kingdom, and we ask this in faith. Comfort us in our sorrow at the death of Leotina. Let our faith be our consolation and eternal life our hope. We ask this in faith. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Lord Jesus, our Redeemer, you willingly gave yourself up to death so that all people might be saved and pass from death into a new life. Listen to our prayers. Look with love on your people who mourn and pray for Leotina. Lord Jesus, you alone are holy and compassionate. Forgive Leotina her sins by dying
you open the gates of life. For those who believe in you, do not let Leotina be parted from you, but by your glorious power, give her light, joy, and peace in heaven, where you live forever and ever. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May the Almighty God continue to bless you all. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Go in peace to love and serve the Lord. Thanks be to God. Good girl. Say bye, Tina. Yeah, I'll see you later. Good girls. O ainga e o la I le chala le lei. Ai ai o a so e le ana e tina umai o ananga. E o uma ai I fa ano ano anga. Tamata uma ua chuchu. Olo I macha ua ne machu. Dangia we fa anu petani masusu. Lei chuna o le choi vai. Le paria chumara fusi mai. Fato fate na e malanga e se ai. E acha e lava e lea se mamafa. A o tonu pe a tano po e manava. Alo te ini tanata watangi tu I macha utala. Ele watalu ele choi faya mai sanatala. Sanata uma ua chuchu.
Oloi matau ale matu. Tangi awe alo petangi masusu. Lei tu la o le toe mai. Le pai atu malafusi mai. Ato pale o tina e malanga e se ai. Mai fai na ta le alopa e tina. A ole ono sa I la babea. Ia so uma ele alma e loa ia I se aso I luma Sangata ua tutu Olo I matau ale matu Tangi awe palu Tangi masusu Le ituna o le toe mai Le pai atu malafusi mai Aatua le o tina e malanga e se ai Aatua le o tina e malanga e se ai Elias, Baptiste.
Tau selemalanga Fataya imayoleanga Taili o se filemu Ne ainga ia mautu Wau ilone Wana o e tama Alue ilea o malepo Musemanu ia Selea so
mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafu. Ia o mai alo malo. Ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi e peo na whaia le langi. Ia whai mai a te i mātou le asu nei a mātou me ai te tau ma le asu. Ia wha mangalo ia te i mātou ia mātou ang sala. Ia wha i ona mātou wha mangalo ina atu. E wanga leanga mai a te i mātou. Aua fo i teita ina mātou le wha aso songa. Aia la vea i mātou ai le leanga. Aua e ole malo ma le mana. Atua ma le vi inga e wha wavau lava. Amen. Nialu leo lau vi inga. Japua inga Tima molevi ia Ole ala leo lau vi inga Nana leo le alofa Silly, silly, yes, alone.